Halo teman-teman, selamat datang di channel Belajar dan Bermain. Wah, bagus sekali nih pemandangannya. Nah, ini pemandangannya bagus sekali teman-teman. Ini cuacanya masih pagi dan mendung teman-teman. Nah, ini mari kita berburu mainan di sini teman-teman. Wah, ada sungai nih teman-teman. Mari kita cari mainan. Oke. La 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 la. Wah, ini ada binatang teman-teman. Wah, mereka lagi ngapain ya? Wah, ini ada macan. Tuh ada gajah dan ada singa. Mari kita tangkap teman-teman. Kita ambil wadahnya dulu. Nah, yuk kita ambil. Nah, ini ada macan teman-teman. Wah, macannya lagi ngapain ini di air? Pasti lagi minum nih macannya teman-teman. Nah, ini macannya teman-teman. Wah, ini ada gajah juga teman-teman. Wah, ini gajahnya kira-kira ngapain ya? Gajahnya ini minum juga teman-teman. Ini dia gajahnya. Kita nemu gajah warna hitam teman-teman. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Ini apa ya? Wah, ini ada singa teman-teman. Nih singanya teman-teman. Singanya lagi minum juga teman-teman. Sama nyari ikan. Wah, keren sekali. Kita kumpulin, kita cari lagi mainan teman-teman. Nih sawahnya bagus teman-teman. Oke, kita jalan, kita cari mainan dulu teman-teman. Wah, mana nih mainannya ya? Mana nih ya? Wow, itu ada mainan teman-teman. Mari kita lihat teman-teman. Apakah ini? Wow, keren. Ini ada macan tutul, ada rusa, dan ada pesawat teman-teman. Ini kira-kira pesawatnya ngapain ya di sini? Ini pesawatnya sepertinya terdampar teman-teman. Ini dia pesawatnya. Keren. Ini pesawat tempur TNI teman-teman. Nah, ini dia, kita tangkap binatangnya teman-teman. Hap. Nah, ini keren sekali teman-teman. Binatang apakah ini? Ini namanya macan tutul teman-teman. Tuh keren sekali kan macannya. Nah, kita masukkan lagi, kita kumpulin. Tinggal terakhir. Ini apa teman-teman? Kita lihat. Ya, ini adalah rusa kecil teman-teman. Tuh rusanya, nih tanduknya. Keren sekali teman-teman. Rusanya warnanya coklat keputih-putihan teman-teman. Yuk kita kumpulin. Nah, ini udah habis teman-teman. Kita cari lagi. Ini ada lagi teman-teman. Nggak jauh dari tempat yang tadi. Apakah ini? Wow, ini mobil TNI teman-teman. Wow, ini mobil lapis baja teman-teman. Keren sekali. Warna hijau. Kita kumpulin. Nah, ini lagi ya teman-teman. Ada lagi. Nah, ini mobil TNI lagi teman-teman. Ini mobil Barakuda teman-teman. Keren sekali. Yuk kita kumpulin. Nah, ini sudah habis. Desain sudah habis juga. Yuk kita cari lagi teman-teman. Mana ya? Mana ya nih mainannya? Yuk kita cari, kita jalan-jalan lagi. Jalan-jalan lagi. Apa itu kuno oren-oren teman-teman? Sepertinya ini mainan ini. Wah, benar teman-teman. Ini ada 2 pesawat teman-teman. Keren sekali pesawat tempur ini warna silver teman-teman. Keren sekali pesawat tempurnya. Ini pesawat tempur TNI teman-teman. Yuk kita kumpulin. Nah, deketin dulu. Wah, ini masih ada lagi satu teman-teman. Ini kapal apa ya? Ini kapal perang TNI juga nih teman-teman. Ini biasanya dipakai mengangkut prajurit dan barang teman-teman. Tuh kapalnya warna oranye, keren teman-teman. Ada baling-balingnya 2 nih teman-teman. 1, 2. Keren sekali ini kapal-kapalannya. Yuk kita kumpulin lagi. Nah, di tempat sini sudah habis. Mari kita cari ke tempat yang lain teman-teman. Mana ya?
Mana ya? Wah, sawahnya luas sekali teman-teman. Kita cari di mana ya? Di sana? Di sana atau di sana? Atau di sana teman-teman? Kita lurus aja. Oke, kita jalan. Nah. Wah, apa ini teman-teman? Wah, keren teman-teman. Ini ada 3 Power Rangers teman-teman. Dan ada 1 mobil teman-teman. Wah, keren sekali. Mari kita ambil mobilnya terlebih dahulu teman-teman. Nah, wow, ini keren teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Ini adalah kendaraan untuk mengangkut prajurit TNI teman-teman. Keren sekali nih mobil TNI-nya. Ini mobil Jeep teman-teman. Wah, keren sekali nih. Nih, yuk kita kumpulin. Ternyata masih ada lagi teman-teman. Apakah ini teman-teman? Kita ambil. Keren teman-teman. Ini adalah tank dari TNI teman-teman. Keren sekali teman-teman. Tanknya bagus sekali teman-teman, warna hijau. Ini biasanya dipakai perang sama TNI. Keren banget teman-teman. Yuk kita kumpulin. Nah, ini dia. Ada 3 Power Rangers teman-teman. Yang ini warna merah, itu hijau, dan ini biru teman-teman. Mari kita tangkap dulu satu-satu ya teman-teman. Kita tangkap warna merah. Ini Ranger merah teman-teman. Bagus sekali teman-teman. Tangannya bisa gerak teman-teman. Tuh. Keren banget teman-teman. Ini Ranger merah. Nah, yuk kita kumpulin. Nah, habis itu kita tangkap yang warna hijau teman-teman. Kena dia teman-teman. Ini dia Ranger hijau. Wah, dia membawa pisau teman-teman, bawa senjata. Ranger hijau keren teman-teman. Nah, yuk kita kumpulin. Nah, yang terakhir. Nah, itu dia Ranger biru. Kita tangkap teman-teman. Ranger birunya keren teman-teman. Wow, Ranger birunya juga bawa senjata teman-teman. Senjata pisau teman-teman. Keren sekali Ranger birunya. Tangannya juga bisa gerak ini tuh. Bisa gerak juga Ranger birunya. Bagus sekali teman-teman. Nah, yuk kita kumpulin. Nah, kita sudah banyak nih dapat mainan teman-teman. Nah, yuk kita simpan mainannya. Kita bawa pulang dulu teman-teman.